Dawtmi nulepa ulenau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. December ni 33 zanlei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Miangpeng Asih Ngiangkun khua ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu lam naih tein an kah hna i minung pahnih an thi. Mipi pawl tlai in ralphaw caah a kalpimi ralhrang pawl rallam cu an kah hna i an tlaihmi hna mipi chungin pakhat zong a luat. Sac ralhrang pawl nih ni 12 chung pehtlai in Depeyin peng nichuahlei khuahleiriat i mipi inn 1600 hna cu mei in an khangh. Kata khua ah Myohlah KPDF nih bomb an puah hnawh hna caah sac ralhrang pali an thi. Ngiampingwan palek sakhan le UTC ummi sac ralhrang cu an kah hna. U Kyaw Myo Htun cu UN ah Myanmar ram palai si rih ding in rian an khinh chap timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Miangpeng Asih Ngiangkuin khua ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu lam naih tein an kah hna i minung pahnih an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Miangpeng Asih Ngiangkuin khua ah ralkap thazaang 120 in rallam a sialmi ralhrang pawl cu lam naih tein an kah hna i minung pahnih an thi i minung pali hliam an pu tiah Miang Pakhapha Battalion pakhat i hruaitu Buling Cia nih a chim. Sac ralhrang pawl cu December ni 11 ni ah rallam sial in an rat hi a si i Asih Ngiangkun khuapawng ah lam naih tein kan kah hna pinah drone zong in i bomb lung ah an thlak chih hna tiah Buling Cia nih a chim. Hi bantuk in kahdohnak chungah hin hriamnam ngan le hriamnam hme hna in kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak i mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha te ah hnu ah an kir kho tiah theih a si. Kahdohnak a chuakmi chungah a tuarfakmi ralhrang pawl cu ṭih in a zammi an um bantukin sac ralhrang pawl cu i hrocel in meithal zong an duhning paoh in an kah tiah theih a si. Mipi vengtu ralkap pawl nih mah ralhrang pawl hna cu kah ṭhan dingin timhtuahnak an ngei ko nain sac ralhrang pawl nih khuachung ah mipi minung 40 renglo hna cu ralphaw caah an tlaih hna caah mah mipi pawl cungah harnak an pek hna lai ti an phan caah an kap ṭhan ti hna lo tiah Buling Cia nih cun a chim. Mipi pawl tlai in ralphaw ca a kalpimi ralhrang pawl hna rallam cu an kah hna i an tlaihmi hna mipi chungin pakhat a luat timi thlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Yisacu peng Pakhainci khua a hnulei ah mipi pawl a tlai i ralphaw ca a kalpimi sac ralhrang pawl i rallam cu December ni 11 ni ah ka an tong i an tlaihmi chung i mipi minung pakhat zong a luat tiah Urban Underground Revolution Force YSO pahnih sinin theih a si. Mipi pawl hna cu tlak in rallam an sial tiah thawng kan theih caah Urban Underground Revolution Force YSO 27 Revolution Force Minchian, Pakhuku Myopiah Guerrilla phu le ṭangṭi phu fonh pawl hna i bawm in hngak in kan kah hna hi a si. Hi kahdohnak chung ahhin an tlaihmi hna mipi chungin minung pakhat cu a rak luat kho i kan meithal kuan a dih caah tlawmpal hnu ah kan kir. Kuan kan lak khawh i kan kah ṭhan hna lai tiah King Cobra, Myang Rural Guerrilla Force, Phoenix Ranger le ṭangṭi phu fonh pawl nih an kal hnawh hna nain sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi pawl cu an rak zaam dih cang tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Magway ramṭhen Yinanchawng peng Aungpanyu hlei pawng ah nizaan December ni 12 zanlei suimilam 8 zan suimilam 8 le cheu hrawng ah sentari a cawngmi ralhrang pawl hna cu motor thluan cu People Defense Force Yinanchawng le Hunter Dragon Group Nginawng phu hna pawl nih bomb an puah hnawh hna i sac ralhrang lei in a thimi le aa hliammi zattu cu theih khawh a si rih lo tiah Yinanchawng peng mipi vengtu ralkap phu sinin theih a si. Sac ralhrang pawl nih ni 12 chung pehtlai in Dipeyin peng nichuahlei khuahleiriat i mipi inn inn 1600 hna cu mei in an khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Dipeyin peng nichuahlei ah a ummi khua pawl hna cu sac ralhrang pawl nih ni 12 chung pehtlai in mei in an khangh caah khua 12 i mipi inn inn 1600 renglo hna cu a ciam tiah tualchung media hna nih cun an chim. December thlahram thawkka in ni 12 tiang Depeyin peng nichuahlei i a ummi khua pawl hna ah sac ralhrang pawl cu lut in an khangh caah Pyobwe khua in inn 33, Ngiangci khua in Ngiangci khua ah phungki sianginn i tel in mipi inn inn 64, Me-u khua in inn 76, Leiyakung khua in inn 186, Mu Khuduin khua in inn 156, Ngianghlah khua in inn 19, Phungki sianginn, Kankung khua in inn 15, Tapi Tayua khua in inn 25, Waici khua in inn 85, Yungtayua khua in inn 30 hna cu mei in an khangh tiah theih a si. Mah lawng si loin Namia khua inn 318, Yince khua inn 33, Muyukung khua phungki sianginn i tel in inn 85, Babuai khua inn 12, Inpin khua in inn 250, Kungṭe khua inn 75, Kungci khua inn 12, Pohin khua inn kua hna tiin khua khua 18 i mipi inn inn 1600 renglo hna cu sac ralhrang pawl nih hin mei in an khangh hna tiah Depeyin peng ralzaam bawmchantu phu nih an chim. Hi bantuk in sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi thong 20 renglo hna cu inn le lo ngei loin a ummi hna cu an i neih biknak an chungkhat hna, biakinn hna le sianginn hna an um hna tiah theih a si. Kata khua ah Myohlah KPDF nih bomb an puah hnawh hna caah sac ralhrang pali an thi. Ngiangpingwan palek sakhan le UTC ummi sac ralhrang hna cu an kah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kata peng Chawngwah khua in Mutale khua lei ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu December ni 11 zing suimilam 7 le minute 42 ah PDF nih bomb an puah hnawh hna caah minung pali an thi i minung 10 nak tlawm lo hliam an pu tiah Myohlah PDF sinin theih a si. Sac Battalion 88 kuttang ummi Khalaya 78 chungin Commander Yaya Min hruaimi ralkap thazaang 67 a simi rallam cu Myohlah KPDF Battalion pakhat Bumuku phu nih bomb in an puah hnawh hna tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Minmu peng a ummi sac ralkap thazaang zakhat hrawng an umnak Ngiangpyuan palek sakhan cu December ni 10 zan suimilam 9 le minute 15 hrawng ah khan PDF hriamnam ngan in an kah hna caah sac ralhrang lei nih an kah ve hna caah tualchungmi pakhat kuan nih a khenh caah hliam a pu tiah Sagaing ramṭhen thawngdik chimtu sinin theih a si. Mah Ngiangpyuan palek sakhan cu sac ralkap nih sac ralkap lei nih thazaang an chap hna caah sac ralhrang pawl nih a pawngkam khua pawl hna cu an khanghpiak le hrawhpiak lawng si loin an thilri pawl zong an chuh hna. Mah ti an tuah ruangah Ṭaihne Swin PDF le Mimu MMDF phu i fonh in an sakhan cu 60 mahmah in voi ruk, 40 mahmah in voi thum, hriamnam ngan in voi hnih tiang an kah hna tiah theih a si. Mah lawng si loin Pakhu ramṭhen GTC peng Sipain khua ah umhmun a khualmi sac ralkap sakhan cu December ni 11 zan suimilam 7 hrawng ah lamhla ṭhingmi bomb in an puah hnawh hna i a thimi zong an um tiah Dawngminta UTC PDF sinin theih a si. U Caw Mu Htun cu UN ah Myanmar ram palai si rih dingin rian an khinh chap timi tlangtar ka rak chim lai. UN nih sac palai cu an cohlang lo i U Caw Mu Htun cu a rian pehzulh in khin a si rih tiah NUG thawngzamhnak PVTV nih a chim. December ni 12 ah an tuahmi UN meeting chungah UN Credential Committee nih U Caw Mu Htun cu a rianṭuan caan kumkhat sam a si tiah an thanh tiah a chim. Credential Committee nih fehtermi thawngthanhnak a chuak rih lo nain amah cu rian khinh rih dingin hnatlaknak kan ngei tiah U Caw Mu Htun nih VOA English ah a chim. U Caw Mu Htun cu Myanmar ram palai si rih dingin rian khinh rih dingin Russia dah ti lo a dang Credential Committee chungtel vialte nih an hna a tla i Russia nih a hrawh lai an phan caah an ruahnak a si tiah AJ Jazeera thawngzamh nih a langhter. UN he pehtlai in Myanmar ram palai U Kyaw Moe Tun cu NLD cozah nih rian an khinhmi a si i hramhram in uknak lak a si hnu zongah Myanmar ram mipi hna he a dirṭi. Cucaah SAC nih U Kyaw Moe Tun cu a rian in phuah a si cang tiah an thanh ko nain UN nih atu tiangah Myanmar ram palai si rih dingin a rian a khinh tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in chum tuah la, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat thu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.